Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Já nu tem li na estúdio nos ilustre convidado de hoje, esse grande artista que te dispensa apresentação, ele que se comemora 30 anos de carreira, ele que tem um grande show na FIC com vários convidados, dia 7 de março, ele mesmo que não tem ali, Beto Dias, ali conosco. Beto, primeiramente, ainda dou parabéns para os 30 anos de carreira. Muitas pessoas até pensam, mas é 30 anos que vou fazer. Ah, que ele era bom próprio, mas graças a Deus também já fazia muito mais anos que lá. E aquele 30 anos, anos, 30 anos da minha carreira. Carreira, né? Te agradeço a Deus por todo esse tempo ali próprio já. E 30 anos, 30 anos de carreira, fica na pódio, fica sempre na top, é que é fácil. Qual é que é a evolução que o Beto teve? Qual é a diferença de Beto hoje de uns 30 anos atrás? Bom, fica na top, porque se ser sempre na top, mas nosso turno tem aquele altos e baixos, e mim também não está sentindo que esse momento, mas já, já costuma passar várias vezes, há um momento um cozinha mais baixo, depois, mas graças a Deus, não vai sempre, nunca, nunca caí demais, nunca, nunca subi tão demais também, portanto, para mim, não está, não tá fazendo uma avaliação positivo, yeah, mesmo positivo, yeah. Beto mais maduro também. Não, certo, que ele no futuro, dia a dia não está cá para Ela tá cria. para aprender coisas que não está fazendo mareado tá, e não tá bom é bom para não tá reconhecer no zero para não tenta sempre fazer para melhor, né? Sim, então hoje também, quando eu converso, sim, então hoje também um post que eu faço que está falando, mas é graças a Rebelados que hoje eu tenho 30 anos de carreira. Vamos lá, aquela. Sim, para morrer não faz aquele primeiro disco no 89, a Rebelados, onde que tinha maltas de grupo e juntado, não tenho certeza, mas uma coisa se torna mais interessante e composição torna mais nível mais alto para morrer. Se que boia juntar não te pensa mais, não te faz melhor. E aquele que mesmo também na disco solo, primeiro disco solo, não tive teu apoio de maltas de Rebelar, portanto nunca tinha como de vir da Paruro, nunca tive aquele grande apoio desse lá. Esse é culpado também de Beto onde que está hoje? Sim, graças a Deus, não, bem positivo mesmo, né? E quem foi culpado que deu aquele força desde sempre para o início da carreira, além de Rebelados? Bom, querendo falar Deus no céu, para morrer, é fé na coisas, e na coisas que você acredita e te acaba para dar também força, você entende? Se você quer conseguir algo, se você gosta de um algo que você tem paixão para aquela, então tá te aquela te dá aquela força mesmo no momento que às vezes é muito fácil no mundo de música cabo-verdiana. Mas assim, mesmo assim você ir para frente. Yeah, para amor, aquele amor, aquele aquela amor. Paixão. Yeah. Que sempre que você na música tá para hoje. E momento mais difícil de boa carreira? Graças a Deus, momentos difíceis, talvez foi na meu último álbum, que ele totalmente de boa, para morrer, naqueles aqueles outros lançamentos anteriores, não tive sempre um produtor. Comecei logo com o meu primeiro álbum, Saudade, que tem aquela música Sabeba, foi Joe da Silva na França que produziu aquele álbum, onde quem tinha liberdade para um trabalho com qualquer compositor, produtor musical, mas escolhi para um trabalho com rapazes rebelados mesmo, para poder também sentir mais confiança de dar minha ideia para a música sair de maneira que crê. Você entende? Então, portanto, que ela foi talvez se bem flagosse foi a escolha certa, para morrer, se vai fazer com outro produtor musical, talvez que tá fazendo só ideia, a mim só para tenta adaptar nesse arranjamento, talvez nunca te entregava de mim, você entende? E a ideia é aquele mesmo, para alguém com o Beto Dias, não imitador de um outro cantor, ou, você entende? É. E nesse tudo turbulência, ele pensa alguma vez na desiste? Ah, não, nunca, para uma se uma pessoa ali, está fazendo 30 anos de carreira, não pode falar próprio já também, eu pode falar já quase 31, ou também chega para 31, e desiste na mim nunca passando para a cabeça, que ele é a opção própria, mas ti hoje em dia está sentindo uma ainda está pegando uma guitarra, ainda faz um coisa, ainda sente aquela emoção ainda está lá, depois ainda sente uma voz ainda está comigo, então, portanto, não tem fé na manda canta na um dia ainda alguém também está falando Beto, e é tio. Nau, ma sta ma mi N ka ta para di mi pa mi, purtantu algen ki ten ki fla Beto dja txiga. E falandu di pesoas tanbe, di serteza bu tive kel show mas emosionanti na bu vida, nes 30 anu di karera. Show mas markanti ki bu ta lenbra? Bon, gosi li go, Pa lenbra. pra já, atraves di akontisimentu tristi ki ki nu sabe ki sta resenti di falesimentu di nha grandi irmon, nos nos irmon, nos nos rei di palku, Nos Jorge eternu. Neto. Atraves di kela, N pode fla dja ma kela ki é show más markanti, pamodi kontise na últimu show na na São Vicente, dia 7 di dizembru. Dja fika un un rekordason mutu fresku ki ki N ka sa pode skapa propi di di lenbra kes momentu djuntu ku Marcos Fonseca, tudu na brinkadera ku Jorge. É kela. É mesmo triste. E muito, bu também bu estive na, na funeral de, de bu grande amigo Jorge Neto, hoje mas você mencionado, bu estive na funeral, pessoas fica emocionante também que hoje Beto tá chora, além de músico, também bem humano, bem pessoa. Não, kela, kela acontece com tudo, praticamente com tudo alguém que estava lá na, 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 na funeral de Jorge, pamodi Jorge é di nos tudo e acaba pa, e foi um enterro bonito pamodi bu ta odja ma Ma se spoza ku fidjus talvês ka tinha noson di kuzê ki Jorge ta signifika pa Kabu Verdi. É, N ka sta gosta pa nu ta fala di kel li, bu sabe? Ok. Ma es ok. Alvês ta parse ma sta fai filmi pa algen fika fala, Beto, kel-li, kel-la, ma é kel-la ki N odja, bu sa intende? Nton. Sima pa família di Jorge, talvês es kaba pa odja ses perda, ma foi perda di Cabo Verde interu, sa ntende? I através di gentis, públiku sta la en masa, talvês es ta fika ku un lenbransa más bunitu di ses pai ô di se maridu, sa ntende? Nes kazu li, i kel-la ki Xa fla ma kel-li N kre guarda-l pa nha momentu más altu na faze xou, pamodi Jorge. I nu ta lenbra di Jorge ku alegria. El éra un ómi brinkalhon, ta sta sô na brinkadera. É pur isu própi ki ki ka pasa-m pa kabésa pa N kansela kel xou ki dja staba prugramadu pa dia 7 di marsu, pamodi un simana dipôs di se interu, ka pasa-m kabésa pa N kansela-l. I mésmu N ta atxa ma Jorge ta fla-mi pa ka kansela, pamodi é kuzas tanbê ki el gosta di faze. El gostaba mésmu. I aliás, tudu kes dia li, na kes xou ki el tive ku mi na Purtugal, na Holanda, na São Vicente, el tanbê sta fla, Beto, mi sen faze nhas 30 i tal anu di karera, eu ka sen modi. Tudu na brinkadera, la Marcos li propi na Sonsente o mesmu kuza. Nau, i bu sai ma nu sta prontu pa pa sta ku bo tanbe i prontu, nu ta xinti ma Mende ka ka faze kuzas ke kere, bu sta ntende? Nton, nu nos tudu nu debe, si bu ten un ideia kuzas ku kre faze, tenta faze kel dia. Pamodi nu ka sabe. Nu ka sabe di dia di manha. Ya, ya, bu sta ntende. Momentu más markanti mesmu. I. Pur isu ki N ta atxa ma kel-la ki é momentu más markanti pa mi. Izatamenti. I 7 di marsu tanbe ta ba ser un omenajen pa ki bu ta faze pa bu grandi amigu. Ya, N ta pensa ma ma kel-la e éra inposível propi pa nu ka rikorda. Sima N ka fla kuzas mutu sta mutu fresku, bu sta ntende kel-li. I nu ta spia manera ki nu pode da nos kontribuison i pa tudu algen ki sta la tanbe. Da kel momentu pa spesial pa Jorge, ya. Exatamente. Ya. E nu tanbe nu lenbra di show ki ki ka foi dretu, ki ka koreba bo dretu. Ya. E ki show? Undi ki foi? N ten alguns show ki e ka e di vez en kuandu ta bai faze show ki Bu ka ta speraba. Sima bu kre. E txeu vez pamodi algun falha téknika, son ka sta mutu dretu, banda pode ka faze kuzas ki bu Sima bu kria pamodi é normal tudu ta faia nos tudu ta faia e as vez mesmo di xan fla nu tive um um espetáculo rebelado ti ano passado se não me engano undi ki n pensaba ma ma ta serba mutu mas ma tinha mas enchente di público pamodi dja tinha txeu ano ki nu ka reuniu pa faze kel show ma n kaba pa fika un kuzinha desiludidu pamodi n atxa ma tinha ki ten un kuzinha mas algen ki staba la nton pa mi foi tanbe un momentu ki N ka gosta di lenbra kel pamodi talvez é mi ki sta speraba mutu txeu. Bu speraba más? Ya, ya. Kaba kel Kaba pa N fika pa N fika disepsionadu ku kel momentu la. Ma prontu, i Rabelados toka dretu pra já, mutu más midjor ki na festival di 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 Gamboa i foi un pena pamodi. Yeah, sima N fla-u, kel-la foi un momentu un kuzinha baxu, yeah. Foi la, foi kel dia. Yeah. Mas mesmu asin, nhos na nhos show, nhos staba la ku Sim, kel nu, vibe nu, di nu kabelu toka, altu, sim. en prinsipiu, ti ki bu sta na palku, si kre pa 5 pesoa, ken ki bai, bu ten ki mostra, es ki ba obi-u, bu ten ki mostra kuza ki es ba obi. Nton, purtantu, kel-la, asves, nen senpri pamodi ten algen más txeu, bu, bu ta faze midjor show. Asves é ka kel-la. Asves, ami, na nha kazu, N ta, N ta gosta di faze show pikinoti mesmu, talves 200 pesoa, 300 pesoa, undi ki N ta xinti ma realmenti ma gentis sta la tudu ku atenson mesmu pa nu ba ten un interkanbiu, pa ten kel, kel feedback entri, entri un kantor i un públiku, pa, talves pa mi, N ta atxa-l mi más íntimu i inda más spesial di Más ki gostozu. di ki kanta pa milhons ki ku txeu disparati. Exatamente. Yeah. I tanbe, Beto, nu sabe ma nu sa ta ten un evoluson na mundu di múzika, undi ki gosi nu ten redes sosiais i ten YouTube i isu más akilu. Yeah. I bo bu sa sigi es evoluson li, mo ki bu sa ta atxa? Não, kel-li ka, ka ta da pa skapa, ka ta da pa skapa es evoluson i klaru ki kel-li é dretu pa pa kes artistas ki sta ben entra na merkadu. Es ten más xansi pa ses múzika txiga más rápidu na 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 kaza, na públiku, na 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 jovens i é fixi, kel-la é un grandi é é ta ta djuda mutu txeu. Antigamenti na komésu nu ka tinha es tudu es priviléjiu li, má prontu, tanbe pa otu ladu talvês torna-nu tanbe i pidi más txeu di nos pa nu konsigiba u ki gósi é más fásil, bu sta intende? I prontu, tanbe. Kada un ten si vantaji i disvantaji. Exatamente. E, e no mundo de música é assim, não tem que ter evolução, tem que ser no mundo. E também, né, hoje, hoje depois de 30 anos, qual é que qual é que é a satisfação de, de Beto Dias? Qual é a sensação nesses 30 anos? Nesses 30 anos, Você se sente satisfeito? Yeah, txeu, txeu pamodi ti gosi inda N ta obi sempri algen ta asosia nha nomi ku uns uns maiores di Cabo Verde e mesmu se se é mintira ou verdadi às vezes ka ta às vezes ka ta mutu ka ta mutu é é ka problema pamodi so ma bu sta bu sta lembradu di bo ma inda bu ta izisti tudu es tempu li nton pa mi é un grandi satisfason. É lembradu, bo é un di kes maiores artista di Cabo Verde, ta fla ku boka xeiu. Beto, ta pidi bu poi bu skutador pa nu ben obi un mensajen di un grandi artista tanbe ki dexa li pa bo. Nu ta ben obi gosi li i dipos bu ta fla-nu kuze ki bu atxa. Beto Dias é razão que mi nta cantá música de Cabo Verde. Primeiro música que n cantá na nha vida foi Ki Vida, de Beto Dias. De Beto Dias. Então ele é razão que mi, se Denis Graça ta existia é mot um dia tive um Beto Dias. Kuzê ki bu atxa di es mensajen li? Credo, bon, bon, kel-li N ten serteza ma ma Denis Graça fla, acho ki ki es ta fala di di korason, acho ki es ta fala Sa ser pura sinseru, né? verdadi, non pamodi mi tanbe N ten stadu alvês ta ta fla mesmu kuza di di xa-m fla di kel jerason ki ben tras di nos, e pa mi tanbe N ta odja Denis Graça komu kel líder di kel di kel kel stilu di kanta ki gosi sta inplantadu kuazi pa tudu jovens e e parti di na nha pontu di vista Denis Graça dipos nu ten Hugo Pina tanbe ki e un kuzinha skisidu ma e kes rapazes la e dipos prontu kes nomi moda Djodje Dynamo kel la nka meste nen fla e es ten ses meritu bunitu i Deus kere ki es ta kontinua na kes kaminhu na kel kaminhu ki es sta li. Ma Deus graça tambi pa mi é kel é kel patrão certo E patrão de um di kes maiores tambi di Cabo Verde, nu ta fala di bon música. Certo El tambi sima Beto Dias ta dispensa apresentação. Nu tene un surpresa pa Beto Dias pa se kontributu ki el tenta da na na mundu di música kabuverdiana. 30 anu di susesu, 30 anu ta kanta Cabo Verde, 30 anu ta kanta amor, ta kanta tambi otus kuzas tambi i ta leba Cabo Verde além frontera. Tene un surpresa li pa bo Beto Dias em nomi di Rádio Cidade, tudu ekipa di Rádio Cidade. Pode abri e bu lê. Pode abri. Pode abri bu lê kel-li Bom, nossa se, homenagem. Se na otu país N ka ta abri-l pamodi alvês ta sta algun kuza ki pode rabenta. Má na Cabo Verde N sabe ma nu ka ten es, Não, não, pode estar à es vontade. problema, ya. So, não, Nos terra ka ten nada disso. É só paz e amor. Sim, por isso ki Cabo Verde é especial. Exatamente. Nu ka ten kel diamanti ku pitróliu ku oru ki sima es ta fla, má acho ki kel-la ki é nos sorti. Ao mesmu tempu pamodi Nu ten más armonia. Armonia, Ya, i kela é rei di fixi. Uau! Sertifikadu Beto Dias ta ben di Rádio Sidadi através des es ta parabenizan es artista ki é mi, Beto Dias Kanpion. Muitu obrigadu pa trabadju realizadu ao longu di es 30 anus di karera. Pa grandi kontributu ki N ten dadu múzika di Kau Verdi, Sidadi da Praia. Pode vira pa câmera lo. Muito obrigadu, muito obrigadu. Kel-li tanbe, ya, kes kuza li é más bunitu ki si nhos daba mi tipu 100 mil eskudu, é más bunitu. Más bunitu. Pamodi kes 100 mil eskudu ya N ta kaba ku el. Ya, muito obrigadu. Sim, sim, kel-li, kel-li ten grandi Agora, signifikadu. Úniku só apoia es 4 li. Ka na kartera, ka na ka dinheru purtantu, no, no, ma N ta pô-l na un lugar, sima N fla-u, pa mi e ten grandi signifikadu, más di ki kel dinheru ki N sta fla-u, i pa mi é un momentu bunitu tanbe. Kes kuzas di oru, obrigadu. Kel li sima ta fladu kes tenpu ki ta dadu gentis disku di oru, txeu, txeu algen ta pergunta-m si mi N ka ganha disku di oru nunka, N ta fla, bon, mi N ganha un monti, N bende más disku ki un monti di es, purtantu pa mi kel li ten grandi signifikadu, grandi, muitu obrigadu. Parabéns, Beto. Rádio Cidade. Es aí dipôs entrega de nos prémiu pa homenagem. Kel é nos homenagem pa bo. Obrigado, mano. Porque esse contributo que eu tenho 30 anos ta da. Não, kel N ta pô num lugar fixe, acredita. N ta pô junto ku kes kuzas ki N ta considera di grandi valor pa mi. Exatamente. E Beto, dia 7 de março nu ten kel grande show pa celebra bu 30 anos de carreira ki bu ta ten grandes convidados de grande renome. Kuze ki Beto sa spera la na FIC dia 7 de março? Bom, através di Simon Flow nha nha forsa, nha sponsoring di e pa otu ladu sta tanbe na kes konvidadus ki N ki N selesiona i ki N konsigi ses apoiu, moda Luni Johnson foi super super jenerozu ki N fla-l, Luni N meste bu partisipason Li na nha 30 anu karera, kuzê ku ta faze? Nossa, avontadi, djobe kuzê ku mesti i pasaji, kes kuza, skese di kaxê, kel-li kel-la. E foi super jenerozu i e surpreende-m propi, pamodi oji en dia kuzas é ka si ki sta kontise as ves, ma pur akazu e foi si ku mi. Dipos Suzana Lubrano nka meste fla nos nos stória ka sabe de modi, e senpri, sim, senpri djuntu. E N ka speraba ma e ta rekuzaba ô ma e ta Nton ka flaba foi kel-la. fásil reúni tudu es artista li? Nau, foi fásil, kel-li ki N sta fla-u. Foi rei di fásil Foi, pamodi ka foi difísil. N tive, N tive algun surpreza en termus di, di txiga, so kaba konvida i es sta ok. N pensa ma ta ben alguns ki tipu armadu en bon pa fla, nau, kel-li, kel-la. Nau, foi, foi asi mesmu. Ate ki N ten un kuzinha prubléma pamodi ten txeu algen ki sta pidi-m inda si es pode tanbe I partisipa na show dipos dja N ka ta pode poi mutu txeu sinon sinon dja dipos es ta toma mas di N ka ser kantor di show purtantu nu ten Manu Lima ki N ten grandi ruspetu pa el Manu Lima i Neuza di Pina David Brazon ki é nha amigu i Marco Fonseca Osmar Ló Batukaderas di di acho que é Praia Baxu, Fios di Praia Baxu, batukaderas di la di nha zona, Tarrafal, ki é Cultura Esperança, tanbe ki ta ben na abertura, es ta ben faze uns kuzinha pa pamodi kel-la ki é raiz di di múzikas di Kau Verdi i pa mi N ta atxa ma ma ten ki sta la, bu sta ntende? Nu ten Maicon Monteiro, Sandro Sandro Correia tanbe ki pa mi ten di kes midjor kabuzuku ki Kontrola. Estive estive li também ontem, fala também di bo. Estive li, não, tem que falar assim, senão, senão tem problema comigo. Não, ele é meu irmão, ele é um mano. Na música, se tem um mano, para mim, que, que a fla, lembra de Beto Dias, pode falar, Beto Dias tem um mano na música que é, que é Sandro Correia na América, que está na América. E nunca esqueci o teu nome, nunca gosto para não esquecer ninguém para morrer, para que a gente, ma, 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 já me falou teu nome? Parse dja fla tudo. N fla bu nomi, Marcos? El fla se nomi mas sabi bu ten ki fla. Marcos Fonseca. Bazof, eu gosto, eu gosto di, di kel apelidu la. Presidenti, kel Fonseca. Alright. E na undi ki pessoas pode atxa bilhete, Marcos? Bilhetes inda. Dja bu mete nomi sabi, Marcos. Agora é diferente. Bom, gosi dja N entra na partis di brinkadera. Es oia, kuzas é si. Ten partis sériu, ten partis brinkadera. Bilheti sta sta a venda na tudu postu di Shell, na na Shell, na Café Sofia, O Canal, na Enacol Parmareju, Casa Branca na Parmareju, Casa dos Sabores na Parmareju, Casa da Sogra, é sogra ou di namoradu? Sogra, Casa da Sogra. Kel N flaba kebra kabana ki ka sta bende nunka nah ka sta sta bende dretu ok no sta tudu acho ki N ka fla na kes lugar habituais si gentis kre tambe ta atxa. I dipôs nu ta torna pa el ba ta txeka na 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 nha pájina na Facebook. I Beto, kual ki é mensajen pa tudu pesoas ki sta ta obinu na pa tudu pesoas ki sta ta obinu, pa tudu pesoas ki dja tene 10, 30 anus ta kunpanhau, 30 anus atrás ta kunpanhau, senpri ta dau kel moral. Kes Kal kes ki é gentis mensajen? kes gentis, prinsipalmenti kes gentis ki ten 30 anu ta ta obi nhas múzika, nhos dexa ovidu sima sta, nu ta ba ta obi kunpanheru i N ta promete ma es anu li N ta ben traze un novu álbum na merkadu, spesial pa kel 30 anu li tanbe. I pa fãs, bon, si N konsigi novus fãs tanbe sera ben-vindu, ma si N si N si N konsigi tanbe fika ku kes ki N ten li tanbe, ami é un ómi satisfeitu. I más un vês N ta pidi nhos tudu, tudu algen ki pode, ki ten jeitu, pa ba da-nu kel apoiu na fik. Dia 7 di marsu ta ba ser un momentu ki serteza nu ta ben rekordadu nos tudu ku grandi grandi amor. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, senpri ku bo na primeru lugar.